In una giornata di primavera cosa puoi fare ormai? Ci sono scoperte di sale Grande tartaruga Almeno quello, insomma ce l'ho fatta tutta questa sabbia Mamma mia Ma che sta a fare? Ma guarda sta maleducata Scema, un po' di rispetto, cavolo Io mi chiedo perché Devo stare qua giù Senza fare i castelli di sabbia Non posso correre Qua i bimbi ridere Non posso fare quello che vorrei Io mi chiedo perché Devo stare qua giù Senza fare i castelli di sabbia Io con le gambe saprei Saltare come voler